apumang tai. Amen. Hallelujah. Amen. Aheng kalhun teng keipin keiya. Aman eihonpin keiya. Ken hahsa cheh ding avahchoi la. Amen. Tonsot geiya sa ding. Hallelujah. Kachonset jouse apumang tai. Amen. Amin theng loupi vahchoi lan sang e. Kachonset jouse apumang tai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sochatna kong ni khat kaltou ding. Mipi ho dingkhom tau hite. Sochatna kong ni khat kaltou ding. Jesu sochatna kong tol ahi. Lung sunga chu namtin kimsoh ding. Apuilut ding van chung gam noma. Chu gama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Chu gama lut dingin, chu gama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Jesun lungset tah in na kouve. Amen. Kong a hung kal un mi chonse te. Zion gam jon ding kong dang umlou. Hat hom in hung lut in kong sunga. Amen. Chu gama lut dingin, chu gama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Chu gama lut dingin, chu gama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Kaina sochatna kong chu chele. Hung kile lou ding kou jong le chun. Zion gam nom em lamkai ta ding. Nang na ga ding twikhanglen gal a. Chu gama lut dingin, chu gama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Amen. Chu gama lut dingin, chu gama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Sochatna kong ni khat kaltou ding. Amen. Jesu sochatna kong tol ahi. Kong sunga chu namtin kimsoh ding. Apuilut ding van chung gam noma. umlou. Hatkhom in hung lut in kong sunga. Amen. Chungama lut dingin, chungama lut dingin. Kong a chun hung lal un u le nao. Chungama lut dingin, chungama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Kaina sochatna kong chu chele. Hung kile lou ding kou jongle chun. Zion gam nom em lamkai ta ding. Nang na kah ding twikhanglen gal a. Chungama lut dingin, chungama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Chungama lut dingin, chungama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Sochatna kong nikhat kal tou ding. Amen. Jesu sochatna kong tol ahi, ahin. Kong sunga chu nam tin kim sot ding. Apui lut ding van chung gam nom a. Chungama lut dingin, chungama lut dingin. Amen. Kong a chun hung kal un u le nao. Chungama lut dingin, chungama lut dingin. Kong a chun hung kal un u le nao. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jouse. Online a hung pang ho hihen lang, chule amun a hung pang nu le pa te ho, u le nao te ho jouse. Bonchauvin nikho pha. Nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvah neipe uve. Hallelujah. Amen. Amen. Tuni kimanchah na diu chomcha hin phong masang kate. Taona ilamkaipeh diu hi Upa Mangneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi la sa dinga hung kigong hi Nungah Lhingbem, chule Golhang Lalminthang, amani hi tunia Pathen vahchoi la sa ding ahi. Bible chang khat le ni hin simdoh masang e. Second Chronicle bung 7 chang 14 a pat hin sim inge. Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia hi keima angsunga ahin bel thei uva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a, kaphatsah ding ahi. Tua hiche houin a taona hung kimang jouse chu keiman kavet jing jeng a, chule kangaipeh jing jeng ding ahi. Chule tua hi keima min hikoma akiminphah jing jeng theina dinga keiman hiche houin hi kalhendoh a, kathenso ahitai. Aitih chana kamin cheng jing jeng ding ahi. Phatseh a kamit tenia kavet jing jeng a, kalungthima kagel jing jeng ding ahi. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh u hen lang. Taona. Taona item khat le ni nache utin, chuchu counseling, tuni jong counseling in noi langa um ahin. Pathen in lhachate ho amanchah uva, counseling ahung ho jong alungkot ahon soh kei uva, penthahna kichen tah anei theina diuvin taonan ana geldoh kit utin. Ti bukim lou ho camp jong hi Monday ni date 17 a pat 24 chan hi ngailut ti bukim lou ho camp din jong hi lolhing tah a program achilhah theina din jong taonan ana geldoh utin. Chule taona item a gel diuva kadeisah khat chu kapohnat kei khat aumin. Tulai a video chule YouTube channel hin sem a subscriber le viewer holna a sum le pai hol a hinkho mang tampi umtan thuphon dem a. Hiche ho hi pohnat um mama jengin lunghanna kidintepi ding ahipouvin, amahon ahetlou thil um ahi jeh ahi, ahetlou nau hi adem u ahin na. Ahin hetthem theina dinga itaona diu ahi. Hichun Matthew bung 12, chang 31 hin ipi asei em? Hijeh chun kaseipeh nahiuve. Mihemte achonset nau le Pathen ataitom nau itobang hijongle kingaidam ding ahin, Lhagao Theng taitom a vang kingaidam lou ding ahi. Hiche hi Pathen thua um ahin, tunia hegil kisa ho jouse adem hon jong hiche ahe nasa sa uva, Pathen Lhagao Theng thuphon hi photchen ding golouva ataitom jing pau hi pohnat aumin na. Hijeh chun hilai a thuphon in jong asei tan, lhagao gilou hon ahung seina uva hin, keihon kamanchah mama u ahibouve ati hi. Ajeh chu hilai muna ahung uva le pengthah diu ahi, apenthah diu ka it jeh uva, adem a kapansah u lai mun kalutsah lou ahi tin na. Hijeh hin amaho hipouvin, amangcha ho jeh ahi, tunia hi hilai mun hi adem u adoudal u ahijeh in, amangcha ho chunga hi Pathen natohna dinga itao diu ahi. Lhagao gilou amanchah lou teng ule, hin hethem taute namaho jong mitlhi puma hilai mun hung lhung thotho diu ahi. Hijeh chun taona neipeh ute. Judas Iscariot in jong Pakai chu jui tahtah a, ahuhhingpu le alengpa dia jui le hinna nei ding ahin. Amavang sum le pai phatchom ding deina a, apakaipa ana jui khah jeh chun, dangka 30 chu ama din phatchomna jong apang pon, thina in jong apang jon ahi. Tunia jong YouTube sema, YouTube channel bol a, subscriber hol a, viewers hol a, sum le pai a, hitia Pathen mina ademna thu seiya sum le pai hol ho hi ingah lou uva ahile, thina in nei theiu ahi ti hi Judas Iscariot a kona muchen ahi. Hijeh chun YouTube sem ho jong ching theiu te tia Pakai mina ikitem nau ahi. Tutunin ibol theiu dang aumpon, taona in geldoh u hitin, amaho chenga ding chun tua kahin sei. Taona item a ding chun taona lunglut tah in anei u hitin, taochaina Pastor Thangneo in neipeh u le kipa um inte, tao tao hite. jong Pathen, nakiphon dingin jong kataopeh uvin ahi. Nadem jou ding, nadoudal jou ding, nang masanga pang jou ding thilsem khat cha aumpon ahi. Vo Pakai, kanam pumpi uva tunia naloupina neimusah bang uvin, amuthei lou le amuchen lou ho dinga jong Pakai nangman naloupina thah thah amu theina ding uvin, alhagao mit u honpeh inlang, alhagao nakhang honpeh ding kataopeh uve. Innoi program ahin, insunga nalhachanu ahin, hilai muna taokhom ho kahiuvin, kabonchauva hilai muna nakitong thil kibol jouse, tuni nilhuma Pakai namin jal a neingansena banga katohlhah thei chehna ding uvin, nalhagao theng kithopina ngaicha in, Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Kipa umin, tun Pathen vahchoi lasa dingin nungah Lhingbem Pathen vahchoi lasa din hung intin, gollhang Lalminthang hi ahile jou tengle taona item le pan phat anpeh ding ahi. Hello, hello. Pathen vahchoi la, kamin in Pakai hung na ding Jesu kahin sah ding ahi. Hello, hello. Hello, hello. Kamin in Pakai hung na ding loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi theiga kikhol a chu chil ngim dingin, aman kolphe banga man gangtah chemjam chu alam tai. Pathen agal kon e, aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Pathen agal kon e. Simsen lou sepai gal kapet ve adin Pakai kamui, nilhah dai nou la ama din maicham asapi un, achonphat thulu chu meivapha bangin kasim thei jing, Pathen agal kon e. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Pathen agal kon e. Hung kinungto lun tilou hel dingin sumkon amu tai. Athupi dan masanga mihemte lung akhen soh ding. Bangin kalha ama donbut ding thanom in kakupha. Pathen agal kon e. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Pathen in bonchauvin phatthei boh peh tauvinte, kakipah e. Nungah Lhingbem, Pathen vahchoi la ngaitah in sahdoh peh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen thangvah uve. Tun, Pathen phatthei boh chang pumin, taona lamkai ding, Upa Mangneo phat nape tauhite. Tuni nikho chan geiya tanglou beh a Pakai in ama thupeh ho sunjom thei dinga hinkho damna mantam tah eipeh jeh uvin Pathen chu thangvah in um hen lang. Tengle Pakai thupeh subulhit dinga hung kalsong khom a, tahsa chilai muna mittah a kakimupi ka insung mite ho ahin, online a hung pang insung mite ho nahiuvin, nabonchauvin Jesu Christa minin salam kahin bol e. Tulai hi ipi ti khat kahi tam, lhisona lang leile hin idonbut jin. Inam sung u kaven, thil umdan ho, thil kihei dan ho ivet na hile, nang le kei in Pakai ngailutna imu chen a, Pakai aw ijah a, inam pumpiu ijah soh kei ding hibanga ingaichatna, ikino jing laiya, adem a, ataitom a, pung cheh cheh insung mi tamtah aumin. Chuho hi ivet na hile, tahsa lam keu hilouvin, lhagao lam thudol a jong ipoh u jong agih in, nangho jong nagih diu katahsan in. Pathen in chilai muna napha tamtah eitohpeh uva, phat khat in tahsa in leiset a mite ana umpi in, lungmon kadalhahpeh nahiuve, lhagao kisan un ati a, lhagao lenggam a ihin puilut uva, tunia lhagao lenggam a ium toh kilhon a, akhang aphat toh kitoh a Pakai in a-aw a ihung vil uva, chidang namdang tamtah um jongle, aman anam deilhen Israel te jeng jong a-aw a vil lou a, eiho nam imacha hilou te eivil u hi, hiche kipah theilouva taitom a ium jing theina pau hi, hiche ivet na hile, lungnat aumin, lainat aumin, Pathen in imit changtah uva chilai a, phat khat na leiset a alen lai a anatoh chu asutjop hi chu chilai mun ahi. Asutjop a mitcho elbai, nakong chatmo ho, khu kimusahna, lam kijotsahna, lhagao gilou engse hon lhagao le tahsa suhmang ding ho, Jesu Christa jong ana bol, anatoh, tahsa tah a anatoh ho, lhagao khang ahi phat na chilai mun a atoh hi, evangelist teni khut amanchah a, hiche na atoh pa hi imudoh theilou pau hi lainat um ahi. Hijeh hin tunia hin conductor pa toh chun kakihoutoh dih pon ahinla, aman jong taona item a pohlal hintin ahin phongin, hiche thudol ho hi tunin jong lunggil tah a igel uva taona iman diuvin, temna kahin neijin. Khatvei sopinu chilai a, asam, alujang kibotchai nu chu, hiche nu chu hilai mun tah a um hon navet uva tahsa tah a namu u ahin. Adang ho chun online a kahin vet u ahin. Ahile chilai thil hung thilsoh chu kalhi chu tang thei talou chu. Tunia chilai hung kipulutna nang le kei in imit a imu thei u hi, mu theilou tamtah um nalai chu. Houlhacha natong kahe tia akigel a, muntina lhagao mangthai ding ijat um a, lhagao gilang engse doi le kauvin asuh engse ijat um a, Pathen hung sunga keilutna suhdam a um ding ti boipi tah sanga, chilai Pakai mun thenga eilhenpiu, thil kibolna kitong ho demgun sehna, hou lamkai hon athahbeh a pan ilah pau hi ivet na hile, abana hi ipi hung lhung ding ham ti hi, Pakai lunghanna tamtah ikiluilut kha diu hi tijat aumin. Tunin chilai isopinu hung kikailut chu nang le kei jong, nang sopi napenpi banga nagel thei tah chu la Pathen thangvah in um hen lang. Hiche ngailutna chu Pakai in inam u hi aphungvuh got ding chu o. Hiche lainatpi a ngailu theilou hou lamkai tamtah akium nalai. Hiche malah lah, hiche lai muna Pakai loupina imu uva, nang le kei in Pathen in imit tauva, ikhut tauva, itham theina diu, aloupina, thilbol theina, hatchungnung ahina, ajetdoh ho hi, imu uva le, eiho lhagao ena kivah vah ahiu chu na. Hiche a hi tahsan u hi, kibulphu cheh cheh a Pathen phatna ho isim thei u chu. Ahivanga, hiche lai muna che lou dinga, mi tamtah kitil kitna. Pakai Bible thu in, mulouva tahsan ho anunnom e ti bouve, hiche lai thil kidang kibol ho hu gave hih uvin. Namu louva natahsan chu Pathen in asan joh ding tia, hou lamkai hon houbung mi atilkhou kit nalai chu. Hitobang bapsiu te chu hiuvin, tuni hin giltah a, ipi jeh a inamu hi, Pakai aw ijah theilou ahi ding o, ti hi themkhat na nasui u hitin, keima ima kahipon, Bible jilna jong kaneipon, ahinla, Pathen thuhing nahon jong natahsa uva nato diu kaginchat chu. Hiche lai Pakai in aw ivil jou uva pat na, navahchoi la sah dan toh na Bible sim dan jong kibang tahih ve ta. Hilchet ngai ngai lou, isim a le lhagao vin eihilchet jeng khat um ve ta. Commentary jat jat, theologian hon alunggel asuhtoh ho galah khomna phat jong um behseh talou chu. Ama a hi pot khat um ve ta na. Hiche chu nang le kei in inei ta hi chu. Ahile hiche hi Pathen loupina nang le kei Pathen in ichung uva thil akoi hi, thil kidang tah. Hi sanga hung hat jo ding, hung nasa jo ding nalai hi chu. Pakai Jesu Christa leiya alen laiyin, aseijuiten jong ama amoh ngen siu tobang chu. Khatvei kom jongle atahsan lel jiu chu na. Athua chu ana tong moh ngen siuva, moh vetvet jiuva. Abang le ason lel ji nalai u chu. Ahile, Pakai Jesu Christan phat khat na dinga adalhah jouva chu ipi ti tam tile, seijui ho koma lhagao kisan un tia, Pakai in ahu lhagao seijui ho koma sunga akhumpi phat na chu, Jesu Christa amatah um laiya, anung ajui uva, akipehdoh sang uva, Jesu Christan adalhah uva, lhagao va aumpi jouva, ahatnau chu nasa hi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Chutobanga chu amahon jong, Pakai Jesu Christa, ama kikhetbeh tobang bang jong asit uva, kabungbua nikhetbeh diu ahi tia hangsan tah a kipedoh u chu la. Tua jong, chulai, Pakai in aw aivil nau a phat ahung kichai ding ahi. Ahung kichai tengle, atahsan ho tunia, hiche lai mitlhi twi senga kalsong ho, lhagao thilpeh hat jo cheh ichan diu. Koiman in anjou lou diu hiche kipana thupha. Vannoi hena in lhangsap diu nalai chu. Hiche nam mite ihiuva, hiche ho jouse lah a, nam pumpi lah a jong, lhendoh lhomcha lah a, nang le kei ijao kha ahi. Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Tulai hi phone hi kavet ji le, koi channel ham khat khu Israel a achena ho na follow kaga bol chu, kavet ji chu kalung ahel dan. Jesu Christa kikhetbehna lhan ho tengle Jacob twikul kitho ahin vetsah ji chu kalung leng ahi chu. Kalung ahel dan dan, chulai Pakai thuphon toh kaga suhto chu. Kageina lam komna lam kahet ji lou chu mem, ka insung mite ho. Hitia nang le kei in lunghel inei toh, i Pakai u jong alunghel e. Laiya Gabriel vantil in thumop ahung nei a chu, asei chu la. Malaiya, kamite ho toh kakipol a, kamite ho toh tahsa tah a kalhat khom lai nei geldohsah ve tia lhiso chu. Pakai jong lunghel thei ahi ka insung mite ho. Hiche lhagao lama lunghelna pa, vangam ngaina lunghelna, lungthim inei theilou lai chan uva chu hinge. Ahi ti di mong vang chu hitau chu inam u hi. Tunin, leiset a mihem khat in, lungthim a dangchah geiya, a greatest hunger na, anei chu ipi ham iti le, Pakai aw jah ding ti hi mihem jousen angaichat hi chu. Hiche Pakai aw jah ding ti hi mi jousen angaichat aduchatna. Hia chu Pakai aw hoiya akija dem tia Pathen suhhol touhol athona lam uva. Gamsunga ichenkhompi Hindu hon Pathen tamtah akisimdoh lou chu na. Hiche ho chun Pakai aw, eihoupi thei ding, phatthei eiboh thei ding, eilamkai thei ding tia Pathen hi ahol chu. Ahile hiti ding monga chu Pathen in mihemte jong hi asem hi chu. Mo hin hin ding hilou, gancha ho banga hi, Gancha lhagao bang hilouva, Pathen in ama lhagao eipeh u. Eihon jong ipa u aw ijah thei nadiuva, ihol diu chu aman jong adei chu. Bible a jong, aman jong achate ahoupi nom, achaten jong ama ahoupi nom thudol chu Bible a jong kisei hi chu. Hiche dangchahna, duchatna chu mihem in inei diu chu Pathen in adeisah hi chu. Hiche lhagao aw jah theina lungchang dangchahna nei theilou mihem kiti chu, asunga lhagao vaihom lou tina hi chu. Jangpat a sei dinga, John bung 10, chang 27, 28 na, hitia asei chu la. Ka kelngoi ten ka aw ajauvin, ati chu. Ken jong amaho kahen, amahon eijui ui, ken amaho tonsot hinna kapen, ahi tia mangthah lou diu. Ka khutna kona koiman jong eilahpeh theilou ding ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Ka kelngoi ten ka aw gin ajauve. Tunia hi Pakai kelngoi te tamtah um jongle, kelngoi lah a, a aw ja thei lah a chu nang le kei ipan thei tah jiuvin Pathen thangvah in um hen lang. Anam a sei dinga eiho nam chu a aw ja dinga eikou jiuvin avelin Pathen thangvah in um hen lang. Tunin Pakaiyin amite hi a aw ja thei teina dinga akou hi chu. Hiche kouna aw hi ijah theina dinga chu, eima mopohna, mihem mopohna um chu ipi ham tile, Pakai aw jah theina dinga dinmun kisemtoh ngai ahi. Nangin nadinmun nasemtoh louva ahile, Pakai in aphat sin 24, 27 hours in nakou jongle, nadinmun akitoh louva, akicheh louva ahile, Pakai aw chu najah theilou ding mong ahi chu. Hia chu, lampi bei pen Pakai aw jah theina ding chu ipi ham tia ahile, ama khutna kipehlhah, submission, nahina, nakiletsah, nakihoithosahna jouse chu napeilhah a, ama kom nabel a, nalungtahna jouse chu nadalhah a, nachihna, nakisonna ho jouse nadalhah a, Jesu Christa chu nabel tengle, ama aw chu najah thei ding, kajah thei ding bep ahi. Achuti louva dinmun chu akicheh louva ahile, ijat in kou jongle, kija theilou. Tua inam u dinmun chu hichu. Pakai in chulai a phat khat, phat khat eivil uva, aw eihoupi jiuva, ngailutna aw cheng giltah a eihoupi ho hi, a aw jah thei dingin hiche lai microphone mangchan kisamphong hen lang, YouTube a kilha hen lang, athucheng in kijihdoh hen lang, kitype doh jongle, asim ding le, ave ho ding le, angai ho chu, amaho dinmun ana kitup talou jeh a chu ijat kisei jongle, Pathen aw ahet theilou chu o. Hiche dinmun, amaho dinmun akitup lou jeh a. Hia chu Hebrew sunga bung 3 chang 7, chang 7 a pat chang 10 a hitia kisei chu. Chuti ahijeh chun Lhagao Theng in aseiyin, tunia a-ogin najah uleh, douma bol nikhoa bang chun nalung tahsah hih un. Gamthip laiya kipatep nikhoa bangin, napu napa teuvin eipatep un, eideh uve. Kanatoh kathilbol amuvin, kum 40 sungin, hijeh a chu hiche khang mite chunga lunghanga, amaho hi lungthim chavei mong ahiuvin, hijeh chun kalampi jouse ahepouve kati ahi, ati chu. Pakaiyin ami Israel te apuiya jong, aman themgao ho amanchah a houpina ho ajah ji lou piu, angai ji lou piu. Hinge kum 40 sung chu gamtep gam chu apuilhung nauve. Ahinla alhung lou tamtah aume. Alhung lou ho chu ipi jeh a alhung lou ham, Pakai aw ajah lou jeh u ahi. Hiche lunghanna chu Pathen in jong anei ahi. Hia chu Pakai aw kiti hi mihem in isemthu aw, tua keima aw najah tabang u chu ahipoi. Pakai aw iti tengle lhagao thudol ahi jeh chun ipi toh itekah diu ham, radio wave tabang chu. Radio wave kiti hi straight na che hi chu kihei kon lele hilou pi. Straight na che hi chu. Hiche radio wave a kona la hung kila ham, ipi ham vet ding jah ding ho chu. Nangin nangai nom a najah ding ahile, na radio antenna chu nahei toh ngai chu. Nahei toh a radio wave in amat theina dinga chu na antenna chu nakoi lou ahile, na radio chun hiche thusoh chu wave a chu amat theilou ding. Chutabanga chu lhagao thu kipung hi Pathen in jangpatna achate koma ahoupina aw cheng hi koiman alahmangpi theilou ding, agilou pan asuhset theina lou dinga jangpatna ahouna pa hi tunia nang le keiin ijah theina dinga chu dinmun chu ikisemtoh lou ahile, Pakai aw hijongle nangin Pakai aw a najah theilou ding tina ahi. Ahile Pathen aw chu iti gin ji ham? Bible a Pathen aw chu iti gin ji ham? Tunia kei aw hung gin tabang hipoi. WhatsApp group ma, social media la hung viral tamtah aumin. He khel lou le Pu PSN chungchang chu la abol doh dia got thim le kilom in. Global Gangte kiti na. Chia WhatsApp a thu tamtah. Kuki world record, Kuki ten world record a set uve tia hung kisei lah a. Khat chu ipi ham tia le, Pathen toh MIC a kihou masapen te ati chu. Pathen toh microphone a kihou masapen te ahiuve tia asei chu. Aman asei vanga, adon khat chu asei kha a, ipi asei ham aman jong kihet lou pi. Hiche MIC iti teng le microphone tia chom lama kiseina hi chu. Micro, MIC, MIC, microphone tina hi chu. Hiche microphone hi iti a ibol a kimangcha ham? Tunia kei chua kadin hi ka aw hi iti dan a chu bangsia chu najah thei hi ve. Hiche khup min katin eu lang nung la hon kaja thei poi tan ti kit diu chu na. Ahile hiche microphone kajah ahile najah thei u chu. Ipi jeh ham itile, hiche microphone kiti pa hi, hiche hi, hiche electronics thil khat hi a, hiche hin ka aw hi electrical signal ahin pe chu. Electrical signal ahin pedoh thei intin le, hiche hung jah thei intin le, nahon ngeitah a najah thei u chu. Ahile hiche electrical signal ahin pe chu langa hi kimodify thei a, echo jong kihap thei, a bass jong kihap thei, te jong kitesah thei, pi jong kipijapsah thei chu, kicontrol thei chu ka aw chu. Hiche hi mihem aw cheng hi electrical sound a kiseidoh hi chu. Hiche tobanga chu gollhang nek Robert khu Pakai in lhagao microphone tobang aman bou chu. Ahile hiche aw nek Robert aw changa kona hung kiseidoh pa aw cheng khu, ken hiche microphone kajah a kasei toh bong hilou pi chu. Hiche va hung kiseidoh pa khu, Pakai in a aw cheng khu, jahkham bep ma khu, angaipa, aphongdoh dinga angansepa, evangelist pu, jahkham ding bep ma khu asei hi chu. Agil agil. Akah lah a chu ama na kol toh, Pakai in amanchah pan, kah a khu, athu hi mang lou dinga hi, na kol le na kol kisuto a, kingai Pathen thucheng hi bou chu. Hiche khu evangelist pun microphone ahin man a, ahin seidoh pa khu. Hiche Pakai aw cheng khu spiritual signal hi bou chu, aw najah khu. Lhagao aw cheng spiritual signal hi bou chu. Electronical signal meimei hilou, spiritual signal ahi jeh a chu. Nangin angainu angaipa chun, Pakai hiche va kiphongpa lhagao khu nasunga umlou ahile, chulai a kona hung kiphongdoh aw cheng khu ipi ham ti nahet theilou ding tina ahi. Nasunga um lhagao toh, hilanga aw cheng hung phongdoh lhagao khu thakhat ahi. Najah theilou ahile, nalhagao nakikhol ngai e, ka insung mite ho. Tunia chulai chekhom hon online a ve ho hin, khonunga hin ve ding hon jong ikigel phat u ngai e chi. Nanghon hiche tahsa chu namet phat uva chu nangai thei talou hi. Thulem khat aume. Chapang chakhat hi anu apan in a adalha in, building sangtah hi a in u chu. Fourth floor a hin aum uve. Fourth floor apartment khat hi achoh uva, cha chu cheng ahi ve. Hiche chapang chu anu apan adalha in, anu apa chu bazar kai in achedoh tan ahi. Bazar kai a chedoh jou chu ipi ti tam, chomkhat jouva hi, hiche building chu mei in ahin kah tai. Mei in ahin kah phat na chu ipi ti tam tile miho chu kisang lang leuvin, aphal uvin, fire brigade akou uvin. Ahinla ima alo thei tapouve. Ahinla, hilai a anu le apan adalhah chapang chu, akam in apeng peng jingin, nei huhdoh uvin, nei huhdoh uvin tin apeng peng jinge. Ahile cha chu ipi bol tauvam, fireman ho chun, fire brigade ho chun ipi bol uvam. Hitia chu tui akho uva, ijat sei uva mei chu phalmit hoi hitalou chu. Hiche phat na chu anoiya hi tarpaulin adoh uva, hilanga insung langa um ho chu kichom lha dinga akou chu. Ahile hiche chapang pa chu hung kichom lhan, hung kichom lhan tia fire brigade officer ho chun akou chu. Vo boipu, hung kichom lhan, hung kichom lhan tile khat pa kichom lha lou pi. Kichom lha louva, kichao mai chu. Ahile chomkhat jouva anu le apa hi hung le a in u chu mei kah ta. Avena le chapa, kicha tah a um chu apan amu phat na. Apa hung tel chu. Boipu, hung chom lhan ati chu. Ati phat na chu chapang pa chu hung chom lha a, anoiya tarpaulin kidoh chunga chu a, hiche chapang chu huhdoh a um a chu Pathen thangvah in um hen lang. Ahile cha chu fire brigade hon asei ta chu. Ipi tile, keihon hung chom lhan kati le hung chom lha pon, nangin hung chom lhan nati le hung chom lha ham? Ati a adoh. Nachapa hi ipi ti ham? Angol ham? Abulhing lou ham, adoh u chu. Ahivanga mipan asei chu. Ajeh chu thupi ahipoi, kachapan ka-o ahet ahi, ati chu Pathen thangvah in um hen lang. Achapa chun a-o ahet hih jeh a chu, kapa thusei hi, kapa hin, kahinna ding, kasochatna ding bou asei ahi. Hijeh chun kapa thusah tah a kachop lhah ding ti chu chapang in ahet ahi. Hiche tobanga chu tunia Pakai in a-o a eivil nau hi. A-o najah thei le najah thei lou chu hiche pa chate ni tobang chu hiu chu. Seitam ding umlou pi chu. Hijeh chun nasunga chu lhagao koi kaihoina noiya khosa nahi a, nangin jong hiche lhagao chu nahet na le hilanga lhagao o cheng hi najah ding chu. Chuchu ahi. Ahile Pathen o chu itibang ham tile, ling le louva thipchet ahi Pathen o chu. Still and quiet ahi bouve. Eiho banga tahi, hala le lou a Pathen in mi ahoupi ding ahipoi. Still and quiet. Minimal to no sound ti chu sound umlou tobang khop a khu Pathen o hi um ahi bouve. Ahile Pakai o jah theina dinga chu ipi ngai am tile, Pakai chu opoh lenglung jong ahilou jeh a chu hoilai a lhen ji am, mun theng a lhen ji chu Pathen thangvah in um lang. Mun theng, mun thip a lheng ji e. Amite hon Pakai o jah theina dinga chu ama na hinkhoa quiet time anei ngai e. Thil dang, tahsa lam lunggel ho apeimang a, tahsa lang thil ho kisuhboisah louva, Pakai bou bou toh agel theina dinga chu, amun jong apoimo in, alungthim theng jong apoimo in, aman phat khat chu quiet time anei ngai e. Achuti louva le Pakai o jah thei lou ding tina ahi chu. Tunia nehgu chahgu nabol a, black business nabol a, khamthei nabol a, ju le sa naneh a, meithai ho sum neh ding ho jong nakilah naneh ngam a, nam lamkai a nakisei a, hou lamkai a nakisei a, nangma insung le tahsa lam lunggel lungput suhbulhetna dinga nagel a hinkho naman a le hiche lai lah thilboh lah kona chu iti ba Pakai o najah thei ding. Lengte khatna bung 19 khu isim a le, Elijah toh Pakai kimutona kisei hi chu. Elijah chu ipi dinmun a um tam tile, lengnu Jezebel in tha dinga ahol ta chu. Baal themgao ho kidin tepi a thi gam phat na, lengnu Jezebel chu lunghang a, Elijah chu tha dinga ahol chu. Tha dinga ahol a chu, Elijah asodohna dinga chu hoilai ajotna, gamthip, munthip adel chu. Munthip adel a, chua thingphung noiya um pehna chu ipi ti tam tile Elijah in atao ta chu. Pakai, kathoh lal behseh tai, kahinkho lan lang thi jing tange, Pakai kagenthei behseh tai. Nangma nei thusah dungjui na katongin, nangma thupeh thusah dungjui kahin jeh in min tha ding eidel in, katahsa kahinkho kahuhdoh in kajam lele kagenthei behseh tai, thi jing tange tia. Akipeh lhah chu ipi ti ta, ana imumil a. A imumil a chu ipi ti tam tile, vantil khat in atham e kiti chu Bible a. Vantil khat thamin, thouvin nen atin, Elijah neh ding ahin luipeh e, Pathen thangvah in um hen lang. Elijah chu khopi lah a jamlut hen lang. Aumdan chu. Sepai galhang ho koma kisel hile Pakai vantil vilna chang lou ding chu. Munthip ajon in, munthip a chun Pakai vantil in, thouvin an nen, tin, an neh ding apen. Chua chu Elijah hung kha a, ga kihei a le, changlhah le, neh ding, don ding twi amui, ti e. Hijeh chun eimu kit tai, kiti e Bible a. Hiche munthip lai chun eimut kit phat chun, anivei channan vantil in ahin thoukhang kit in, thouvin an nen, ajo lam le, lalkha nate, lalkha nate tian, anivei na in, changlhah ape kit in, don ding twi jong ape ka insung mite ho. Amasa apeh vang chu noptah a, atahsa, gilkel dangchah thoh louva noptah a choldohna dinga apeh ahin, anina apeh vang hi. Sinai mol, ni 40 ajotna ding tha apeh tai Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun tunia, Sinai mol alhun phat na chu, Pakai in ahoupi ta chu. Vantil angense a, Pakai in Sinai mol a ahin koulut hi chu Elijah hi. Sinai mol a ahin koulut na chua chu kimupi a, Sinai mol lhun phat na chu Pakai amatah in vantil jong sol talouva kihoupi chu ipi sei a. Elijah hi koma ibol nahim ti chu. Question chu. Elijah hi koma ibol nahim ti thu aum chu. Agil a gil e ka insung mite ho. Pakai in vantil jong angense pon ama changtah a ahoupi chu. Tulai ho hung vil dan u ti kilou ji chu. Na, hettohsah, thuseh ma, Michael vantil ahin, sorry, Gabriel vantil ahin sol, kin theng ho toh ding le ama hin ngense ji. Amite achate direct a houpi ding ama hung ji chu. Chutobanga chu Elijah houpi chu. Elijah hi koma ibol nahim ti chu. Eiho lamkai ho le ipi ti donbut dem na. Pakai nahet lou ham. Min tha ding ngai del le le, ai cha nang kilhung ta. Chai ka kisel hi me namu lou ham. I kiti mai thei chu. Ahivang hiche thudoh hi. Thugil tah chu. Ahile tunin nang le kei jong hi, na umna mun jousea Pathen in thudoh nahin nei hen lang. Hichea hi koma chu ipi bol nahim tin nahin dong le. Pakai lunglhaina nadonbut theina. Pakai lunglhaina donbut theina ding dinmun a na um na dem na. Thil gil tah hi chu chi. Tulai tah a, hilai mun ha dem. Aphao pen chu ATM channel e. ATM channel pa khu Pakai in dong le. Hilai mun a chu ipi nabol ham ti le ipi seidoh. Pakai, khai GMFDI a thil lhem ho khu. Dem di iti kadem in, kasumit dem ti buipi a kisalal kei ati mai thei chu na. Tunin isei nom u chu adang ahi mai pon. Na dinmun na umna chu mun theng Pakai in santhei dol tah a hinkho. Ama santhei dol tah a hinkho manna mun a chu na um hinam. Achuti louva ahile Pakai in, hi koma chu ipi nabol ham ti nan dong phut le. Pakai. Hiche lai mun a hi ju kadon pet ahi. Alam khat le. Nehguh chahguh khamthei kabol pet ahi. Tin le sum alam louva kahol phat ahi tia nadonbut kha ding. Tunin hiche donbut thei dinga chu Pakai in eingansei u chu. Chua hi Elijah in ipi donbut na. Pakai hatchungnung Pathen anti tah chu. Ahi ti geiya nang kin bol jing kahi, nangin namu soh nai Pakai. Ahinla Israel ten nang toh akitepnau asukeh tauvin, namaicham jouse apheuvin, nathemgao teu athat gam tauve, kei changseh hingdoh kahin, tha din eihol hol uve ti Pathen koma kiphin ta chu. Seiding het chu. Pakai mipa hin seiding het hi. Pakai thupeh bou anina, Pakai natoh ding bou atoh a, Pakai na atoh a, Pakai thupeh anit jeh a tunia ama jong tha dinga kihol chu. Hiche phat na chu aman, he has the right to claim. Pakai koma chu, hiche a thilpha bol claim na ding right anei chu. Hiche seiphat na chu ipi seipeh a Pakai in. Kutile, Pakai in Elijah sei chu. Potdoh in lang, molvum a khun kamasanga dingin ti chu. Kavetsah ding nahi, kathaneina kajedoh ding ti chu. Chua chu Pakai in, Elijah mu dinga ipi bol ta, mol asem keh, anina, songpi jouse athe cheh, abana, huipi anunsah. Ahile huipi chu chomkhat ahung thip jouva chu ipi um kit tam tile, ling kihot. Ahile ling hung kihot jouva chu ipi soh tam tile, mei kah kit. Hiche chu Pakai thaneina, Elisha amipa chu alungneo nalou dinga, kei hiche hatchungnung thilbol thei kahi. Kicha hih in tia lungmonna dinga Pakai in Elijah koma atoh chu. Chutobanga chu nang le kei jong tu chunga Pakai in gal, kihon gal kakou nau nahi. Tunin nang le kei in hiche hi tahsa gal in le jong le hon Pathen in keiman kakou nau hi bouve. Hia chu tahsa gal ikichatna ho jouse jong. Tunin na gal u hoi, na gal mite hoi lam am tam ta mipa doh chu la. Hiche gal chu keiman katuh kehpeh nahiuve. Michael vantil, vantil a hatpen kasol in, hiche na gal u chu aman nasatpeh tauve. Tipa toh, tunia Elijah toh kihoupa. Song ho kesahpa, molsem kehpa, huisi lansahpa, ling kihotsahpa hi thakhat hi chu kati. Akikhi a, hilou pi chu. Ahile chua chu ipi sei kit tam tile, Elijah hi, mai akitom pon, amai akitom a, kiheimang kit ta chu. Kisih hi chu, Pakai a sun, Pakai song louva ama, tahsa kichatna neipa chu chu. Ama kigeldoh chu. Ahile chua chu ipi sei kit tam tile, akiselna muna chu, Pathen in ahoupi kit na. Elijah hi koma ipi bol nahim ati chu. Ati bang banga chu amasa donbut bang banga chu adonbut phat na, hichea vang hi Pakai in thupeh anei ta chu Elijah koma. Ahatna vetsah masatna, Pathen in athilbol theina vetsah jouva chu asol ta chu. Hoiya asol am, Damascus a asol chu. Damascus a khun lut in lang, chen lang ati ta chu. Thupeh anei chu. Syria leng dingin Hazael thao ganun lang, tengle Israel leng dingin Nimsi chapa Jehu thao ganun lang, tengle nang khel dingin Elisha thao ganun tia, mi thum thao nu dinga hi Damascus a asol chu. Gah gel tang vo. Min tha dinga hol le le a, nang le kei hile, Damascus a chu kivah lut ngam lou ding chu. Ahivanga, Pakai in ahatna jetdoh a vetsah phat na chu, Elijah hin Pakai hatna songa hi, Damascus a chu che chu. Ahile cha Elijah henga Pakai kitepna chu ipi ham, chi hi ka insung mite ho. Tunia i nam sung uva jong Pakai in a-o a eivil u nam mite hi vang uva, atahsan le atahsan lou chunga jong Elijah koma akitepna banga atoh thei thil um ahi chu. Khatna asei chu ipi ham. Hazael thakhel a jamdoh jouse ati chu. Ka mite, Israel mite, milim doi a keima thupeh nit lou ho jouse chu Hazael atha ding. Hazael athakhel a jamdoh ho jouse chu abana lengpa Jehu in atha ding ti chu. Midang agalmite tha dinga asei lou pi chu. Achate, namlhen Israel mite thana dinga asei bou chu, ka insung mite ho. Jehu atha ding, Jehu in atha ding, Hazael thamo ho, Jehu in atha ding, Jehu in athamo ho sese chu Elisha in atha ding ti chu. Asei chu. Ahivanga Elisha khang teng le chun, Pakai in hijongle ka mi Israel te chu keiman ka namlhen ahi jeh a chu, Israel te lah a mi 7000 ka lhendoh ding ti chu. Hiche ho chu koi ho ham tile, milim doi masanga kun lou, milim doi chop lou, tengle Baal koma kun lou ho, keima thupeh nit ho bou chu ka hing hoi ding ahi ti chu, mi 70,000 lah chu. Hiche tobanga chu tunia hi, i nam u hi, hiche process hi tua hi che ding chu. I che thei lou uva ahile. Hia chu Pakai, Elisha koma, sorry, Elijah koma kitep banga hi. Tunia hiche thuphon, tahsan le tahsan lou, i kinel uva i kitei tom to. Pakai in thuphon nukha ahung sei ta chu la, atahsan le tahsan lou i lhekhen u ta chu. Phat khat chu na koi a kichai ta chu. Tua hi, hiche hi, gamtep gamjot jing i hiu chu. Hia chu Pathen in, anamlhen ho lah a, tunia, a-o ja thei lou ho, milim doi ho ho, ama chihna kisong, lamkai a kisong, hiche lai Pakai o eivil nau hi, hepha louva hinkho mang ho chunga hi, Pathen in, nikho khat le, na atoh ding ahi ti um nalai hi chu. Abana, Pathen o chu tahsa o ahipoi, lhagao o joh ahi jeh a chu tunia nang le kei tahsa i neiu five sense. Hiche chihna thepna a kona hi Pakai o hi i jah thei u ahi tapoi ti chu i seidoh nom u ahi. Hiche chu Rom bung 8 chang 15, 16 a kisei chu. Ajeh chu kichat kitna dia soh hina lhagao na kisan u ahipon, chalam thu hina lhagao na kisan uva, hichea chu Abba, Hepa, tia eikou jiu ahi. Hiche lhagao chun eiho lhagao toh kithoa, Pathen chate ihiu, ahetsah ji ahi ti chu. Tunia hi Pakaiyin eipeh u, hiche lhagao eipeh u. Ama lhagao jong um a, mihem lhagao soul jong um a, tahsa jong um. Hiche thum hi ipoh uva, hiche tahsa hi hing ihiu chu. Achutia le tahsa hi khat Holy Spirit um a, tengle soul, human spirit um a, tengle tahsa ipoh u chu. Hiche thum chu ivet na hile, chi ni chu lhagao thudol chu, chi khat chu tahsa hi chu. Achutia le, eiho hi being spirit ihiu chu eiho hi. Lhagao tamjo kihi chu. Lhagao chenna kihi a, tengle mihem lhagao chi chu soul kihi chu. Achutia le tunia, nangin hiche Pathen in abuipi chu, hiche mihem lhagao chu hi chu. Na soul chu hi chu. Hiche soul chu Pakai houpi chan theina, Pakai o jah theina dinga chu, nangin hinkho naman louva ahile, Pakai o najah thei lou ding tina ahi chu. Ajeh chu Pakai o chu lhagao o ahi jeh chu, lhagao nakhanga ngai ding, jah ding ahi jeh chu, nangin na five sense, nachih, nathepna, nati chunga, nathil hettheina hoa chu, Pakai o chu he nge natia le, nahet thei talou ding tina ahi chu. Hichea chu Rom a Paul in asei chu hichu chu. Ka insung mite ho. Christa lhagao neilou mi vang chu Christa mi ahipoi tia Paul in kicheh tah a asei khu, ipi jeh a asei ham tile, akam in Pakai, Pakai ti jongle, asunga lhagao chenna, lhagao keihoina noiya hinkho manglou ho chu, Pakai mite, Christa mi ahipoi tia Paul in hangsan tah a asei chu. Tunin balloon jouse khu aleng thei poi ka insung mite ho. Balloon sunga hui jun khun apoh u ahi. Hiche hui kikhum khun apoh u ahi. Nangma mihem hu nakhum a ahile, balloon chu beng jong chun chomkhat kichom dot dot tin tola khel le ding ahi. Aleng le hui ho hi khum jongle chun chomkhat leng in tin tola khel le ding ahi. Ahivanga hiche balloon len theina dinga chu helium gas kiti jat chom gei um chu. Gas lah a jang pen khat um chu helium gas u. Helium gas u akaplut teng ule balloon khu leng mang thei, vantham jol a leng a khulang kapohkeh thei chu. Chutobanga chu balloon sunga helium gas um ho bou alen thei tobanga chu tunin Pakaiyin lhagao eipe cheh u jongle, lhagao vaihom khumna noiya hinkho manglou ho, lhagao helium gas banga lhagao kicho thousah lou ho chun Pathen o ajah lou ding ahi tina ahi. Hijeh chun tunin nalhagao dinmun chu ipi ham? Mihem lhagao chihna, soul nanei pa chu, nangin Pathen taitomna nanei a, lhagao lam tahsa lama jenga chu hinkho naman a le, nasunga um lhagao chu vahdoh jou lou ding tina ahi. Pathen lhagao chu. Hiche chu avahdoh thei teng le bou chun, Pakai aw najah thei ding. Achuti louva le chun, Pakai aw najah thei lou ding tina ahi. Abana, Pathen aw hi jah ding dan hi hon, mipi, nampi thu ahipoi, mimal a ahi bouve. Pakai aw jah thei ding hi, ka inneipin ajah jeh a chu ken kajah thei ding ahi dehpoi. Ken kajah jeh a chu kachaten Pakai aw ajah thei ding ahipoi. Pakai aw jah thei kiti chu mimal a ahi bouve, personal matter ahi bouve chi. Hijeh chun mihem ama hina tatoh a kou ji chu Pathen in, hijeh chun aw jah theina dinga Pathen in ama hina tatoh a kou chu. Hijeh chun ngaman mi jong chu lengse abolsah a, nga tamtah amatsah a, chujouva akou ji chu la. Ama hina a chu Pathen in Pakai aw ajah theina dinga chu Pathen in hitia chu akou hi chu. Ahile, tunin nang le kei jong hi, Pakai in inam u alhen a, a-aw a eikou chu. Eiho hina tatoh a eikou chu la. Mi louchal te, mi lungtah te ti chu. Hiche mi louchal te, mi lungtah te chu, thudang, thildang, lhacha ho angense a jong lunghei lou. Ipi government ngenseng le lunghei lou. Khosahna neilou te chu. Itatoh chat u chu. Eiho ilungchang u toh kitoh ding chu gal hi chu. Gal chu meithal meilou agin teng le bou chun ipi ham o kiti te, khangdot te ahi jeh uva chu Pathen in eiho tatoh chat dinga chu gal eitildoh peh uva, gal a eikou chu Pathen thangvah in um hen lang. Hichan a thilbol thei Pathen chu hichu. Ahile tunin, Kuki-Zo chaten ham le pao tamtah inei uve. Ahile tunia hiche pao kajah pa hi Pathen in eijahpeh kit u chu na. Communication a dinga. Hila hei. Ahile tunin, o, Japan te pao hung khat, China pao hung khat hin jong le boi ta chu la na. Vantil gilou, China pa jong hung a chu pao ledoh dinga, Koubru pa ngense chu. Koubru pa toh cheng khom hi a chu Koubru pa chun eiho pao het di ham khen to. Hiche tobanga chu Pathen in ama hina tatoh dungjuiya chu. A-aw ajah thei tena dinga hi Pathen in achate hi ana kou ji hi chu. Hijeh chun Pakai ja ho chu, khonunga dinga jong Pakai in, ama makhoa dinga, hiche mite, hiche nam mite, amakho diuva jong thil ijakai hi gontohsahna koi ji e ti chu Bible a imu hi chu. Hijeh chun Jeremiah bung 29, nangho dia kathilgon ho chu ken bou kahe. Hahsa chuhsah louva, haosah dia kathilgon, khonung dia nakinepnau, molso dia kathilgon ho ati chu. Tunia aw a eivil pau hin, thuguh tamtah jong eiseipeh tau chu. Ahivanga hiche thuguh asei ho hi, alhangpia ivetna hile. Lhagaova lam ijot diuva, tonsotna aman, van gou lo dinga eikou nau le, tengle, van muna, hinna lekhabua min kijih soh keiya, thi lungmonna neiuva, van gam ngeina lungmonna dihtah inei theina diuva eikou chu. Hiche chu dinmun khat na chu um tengle, thuguh tamtah jong. Eiho makhoa, eiho a dinga agel. Lhagao dinmun pilhin le pilhin lou dungjuiya, ichan diu thil tamtah Pathen in jong eikoipeh nalai u chu. Ama bou hiche dinmun a chu i um thei louva ahile, Pathen in ichan diu jong atolmang thei. Chidang nam dang te jong apeh thei chu. Tu chunga jong asei ahi. Tu chunga jong Gabriel vantil in thu ahin poh a chu asei chu. Hiche na Pakai in navil nau aw hi. Nahsah mo a nakoi uva, nalung nahei louva, nalung atah le, hiche jong hi mun chom a kichon thei ati nalai chu ka insung mite ho. Thil khoh tah ahi chu. Hiche chanvo hi kiletsah peh a, mo hoi tho thei ahipoi. Alam khat le dem a taitom gunset thei jong ahipoi. Tunia hi inam sung uva, chilai muna hung louva, amuna hethem louva, dem ho jong hinge. Na dinmun chu, lhagao chenna thei le, lhagao nakhang aw jah theina ding, dinmun a naum lou jeh a, nahet lou jong himai thei inte. Ahinla tunia katepna nom chu. Tunia hiche lai mangcha a kasei hi lungset tah in kanam mupite uvin nangaipeh uvin lang. Adem a ataitom ho jong katepnau nahi. Taitom tahih uvin. Dem tahih uvin. Natahsan louva chea photchen dinga nahung nom lou le. Hung da tan. Ahinla ache ho jong taitom hih in. Ajeh chu hiche lhagao hin, lhagao hi kisuh lunghang kha uva ahile, inam u jong lam chom khat a Pathen in eijep thei u ahi. Hichun tunin, nam khat a ikingailut nau sumil pou hite. Tunin natahsan jongle dem da tan. Ka insung mite ho. Nadem a jong thip ding jong ahipoi. Nadem a le hamsetna nakiluilut joh ding ahi. Hamsetna naluilut na le akap ding keiho mama kahi bouve. Hiche ngailutna chu keihon kanei uve. Tunia hi Pathen khat ahin, hiche ngailutna chu nanei ahile, nei ngailut mong mong uva, ahi mong mong poi ti navet na ahile, ni damsang ve hung uvin lang, nei hung kaidoh tang u chiuva. Hung in lang chilai Pakai thuphon tia kahon katahsan uva, kamuchet uva, kachepi hong hi, hung daldoh uvin kati chu. Nadaldoh ngam lou uva, natham ngam lou uva, napatep ngam lou uva le, thipchan i um leu chu, ina mudam nahi ding ahi. Chuchu Pakai in amite avil tengle, a-o ja thei ding chu iti dinmun a um ding ham. Pakai in iti lama mi hi ahoupi ji ham ti chu iga sei u hintin, taona khat ana tollhah u hitin. Taona inei nadiuva hin, nang le keiin kipa thu atum beh in sei u hite. Tunin Pakai o nakol tah a najah thei jeh a Pathen koma kipa thu nasei ji na um na. Seikhom u hite, insunga guhthim a nasei ding katahsan e. Ahile chilai mong mong ahin, tuni hin Pakai nakol tah a ja thei a nakoi, ikoi jeh in Pathen koma kipa thu nasei u hitin, aban le, tua tepna inei bang uva chu, nampin hiche Pakai o hi ijah theina diuvin tao u hitin. Kidemna sang, asang val tan tulai hi. Pathen lunghanna ikiluilut kha diu hi tijat um ahi. Hijeh chun Pathen ama mama ikou uva, hiche kidei, kiteitomna, kiningsuhna, kipampeina ho hi inam sung uva aum louna teitei dingin, Pathen thahat thilbol theina kou u hitin, Pakai o inam pumpi uva ijah theina diuvin, lungna chimtah in taona namang u hitin, tengle tuni nikho a dinga tanglou beh a taona a igeldoh jing diu. Noilama counseling class che, Pathen in akhohsah pen, lhagao mangthai ding huhdoh dinga Pathen in eingense nau, lhacha ho Pakai in amanchah a, ahung ho jong kihong tah a um a, lhagao dimset a inlam kile theina diuvin Pathen henga taopeh u hitin, tengle hiche lai mun Pakai in lhagao khang ahi a, ama tahsa khanga aum a, anatoh a thilbol ho banjom sunjom a, hiche lai muna eitohpeh uva, Pakai lhacha amanchah ho adeh a, evangelist nu ahin, evangelist pa ahin, tengle Pakai in a-o atahsa amanchah, gollhang nek Robert, tengle adang jouse, lhagao meitih ding le chilai a lhacha dinga angense ho jouse jong taona manpeh u hitin, hichea lhacha ho hi alhahsam kha ahile, Pakai mei iti khom nau jong hi boi thei ding ahi jeh a chu, tuna hi mo lungmonpi lou diu, amaho jong Satan in attack abol nom ding. Inam u phuhlhuhna dinga chu tua imin phah ho cheng chu, taona meiti khomna phuhlhuh masat nom pen chu amaho chu ahi. Hijeh chun tunia hi eiho chengin taona nasatah a idal diuvin, ikitem uvin, hicheng chu hung kiphongdoh chu gel u, deldoh u hitin tun lungna chimtah in ithei dan chen taona namang tau hite. O loupi pen, ka Pa deitah ka Pathen Pakai, ding sate, ding sate, Pakai. Lai mun hi Pakai. Nangma o kajah theina diuva, kadin u, kadin u. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve Pakai. Nam vangpha, khang vangpha a neisah uva Pakai. Tunia kana kol tauva nangma o ja thei dinga ka um jeh uvin ka kipah uvin, na min theng loupi ka thangvah uvin. Na ngailutna o chang hi Pakai, ka nam u kinelbou tamnan ka nei uvin Pakai. Agilou pan ka nam sung uva vaihom. Nangin Hepa, na tha na thilbol theina na natoh a Pathen, tunia hiche kidem le kiteimon ho hi neilah mangpeh uva, hethem lou hon na khang Pakai nangin na honpeh a. O, nangin na chihna napeh din na koma kahin taopeh uve, Pakai. Nangin na gelkhoh pen lhagao mangthai ding. Chulai muna Pathen, hapta khat sunga Saturday ni sa counseling class. Tunia jong chejom thei a na koi jeh in na min theng loupi ka thangvah in ahi. Na lhacha ho dinpin, ahung khom ho Pakai, lhagao va oiva tah in lam kile dingin phatthei boh din na koma ka taopeh uve. Chulai muna Pakai, lhacha ho adeh a na lhacha teni ahin, gollhang nek Robert ahin, lhacha dang ho jouse kahiuvin, kabonchauva Pakai, din khat na dinga ka kah uva Pakai, Satan thuneina vaihom ho neilah mangpeh uva, neisudet uvin lang tengle, chulai taona meitih khoma hung ding insung mite ho jouse jong thahatna napeh din na koma ka taopeh uve. Hichana na phatna te ho neimusah u, kipa thu kahin sei uva, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Lalminthang. Gollhang Lalminthang in Pathen vahchoi la hung sahpeh u le phante. Pa Thonglen in khat hung sa le phante na. Blank a ga um sang chun. Ngo, Len. Amasapen in, hitobang chanpha chanhoi phat eihin peh a, ka upa chunga kipa thu kahin seiyin, ama jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Pathen vahchoina dingin, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu, ti tin sang e. Loupi chungnung Pathen, leiset pumpia thilsem jouse semdoh nangma nahi. Alpha le Omega, Pathen nangma. Ka Pathen ka vahchoi chimpouve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu, anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendohna nam mite chu anunnom ui. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. O Pakai, na lungsetna long lou chu ka chung uva koi jing jing in lang, ajeh chu keiho hi kinema kingai jing kahiuve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom ui. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pakai phai, phai jousen. Hallelujah. Galjona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopeh diu. Pathen loupina chu eiho mite iphon diu, Pakai jin gal ajo ding. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom ui. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pumpin Pakai ging jeh hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai janan ging jeh hen, ajeh chu Pakai Pathen aman hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom ui. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pathen in ibonchauva phattheiboh peh tauhen. Pa Thonglen jal in Pathen ithangvah uvin, akigong pa hung hih jongle, akigong lou hon jong asa thei thotho ve na. Kipa um e. Chulai muna Pakai ivahchoi u toh, mun danga ivahchoi u kibang behseh lou chu ahi la hei. Na. Chulai hi ilhangai soh kei uvin. Lasa ho jong athem uvin, angai ho jong athem cheh cheh na. Hile hei. Min leng dia dia sa jongle, thanom tah a ingai tho chu kati le hei. Ole bol thu khom la kahepon. Siva o hung kisemdoh, lachang thucheng hi mo ngei ngei jing chu kati na. Hiche hi Pakai in eiumpiu photchetna hi Pathen thangvah in um hen lang. Taona beh nina a ilutna diuva hin, thumun khat Luke bung 13 chang 10 apat 17 sunga thilhung thilsoh ho hi eiho namsung kihilna dinga iga seidoh nom u hintin. Hiche chu ipi ham iti ahile, Jesun choldo nia numei tingbong khat aboldam thu chu ahi. Chomcha kisei. Bible chu sim ahile, choldo nikho khat hi Jesun houthua kikhopna, mo synagogue tiu. Hiche mun khat na hi Pathen thu ahil ahi. Ahile cha ipi soh tam ti ahile, kum 18 jen, thilhan avop chatmo numei khat hi aume. Ahile thilhan avop jeh chun, a engbol jeh chun, ating jong abongin, ading jang theipoi, kiti e. Achangseh a jong ding theilou. Adin jang ding ahile chun, khat le nin akithopi a pham, abol nat nat uva, ajit toh lele uva, akei ding nat nat diuva um ahi. Hahsatah. Hiche chu kum ijat ahin thoh em tile kum 18 ahin thoh ahi. Ahile, Pakai Jesu Christa toh akimunin, Pakai in damna apen ahinlah, Juda te lah a kinelbou tamna aumin ahi. Hiche chu thil kidang, eiho nam jong ichom kihi behseh lou khat. Hiche thumun toh hin kitoh nam khat chu ahi. Ahile, cha Jesun amudoh phatna chu, numeinu chu ahet jeng ahi chu. Numeinun Pakai neidamsah jong atipoi. Tao jong ataopoi, thum jong athumpoi, chulai ahi. Ahinla hiche numeinu genthei hahsatna chu Pakai in amun, amu a chu iti donbutna. Ngainom umtah thucheng. Numei, nachamona a kona kilhadoh nahitai, Pathen thangvah in um hen lang. Numei, nachamona a kona kilhadoh nahitai, ati chu. Hiche Pakai Jesu Christan hiche declaration abol vanga, numeinun adamna kihet nailou chu. Na. Ahile hiche nu chunga thu kisei hi, numei nachamona a kona kilhadoh nahitai tia Pakai Jesu Christan leiya alen laiya hiche numeinu chunga atoh hi, hichea chu kichai a, akhang khanga jong che a, kichai hilou chu hiche thucheng chu Pakai hin, amaten phong hijongle alhacha ho khat khat angense a, dammo veise chunga miho damtheina dinga Pathen in lhagao thilpeh jat chom chom ana peh chu Pathen natoh chu tanglou beh a che hi chu. Ahile hiche hung che, hung che hon jong, chidang namdang te chunga hitobang Pathen natoh, mitmu changa Pathen tha thilbol theina lhagao a kona min damna amu. Avet u, ivet u, ivet u, iduchat u, ingaichat u. O, igamsung uva hitobang khat um le, le. Chulai mun a um khatvei beh jong kakilha le tia, igaldot, igaldot jing u chu. Pathen in lungchanga ngaichatna, ideichatna um jeh u Pathen in eihetpi uva. Ahin vetna hile, igamsung chu hin vetna hile, kiphonna ding kamupoi ti chu na. Ahile chulai mun hin vah neocha khat amu ahi ti chu. Hiche ngailutna nakitohna, evangelist nu a um, hiche ngailutna chu hung lunglet pa chun tibukim lou ho, meithai chaga genthei ho chunga lungsetna ana lhunsah pa chu Pathen ana lunglhai chu Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun chulai mun chu ijat dem jongle lai Pakai mun thenga eilhenpi uva, numei nachamona a kona kilhadoh nahitai hiti, a-o chengtah hiche sentence mong chun kilhangsap hijongle, mihem chatmo chulai ahung kipulutna damjou lou dama, lhagao gilou engse na suhboh ho dama, ikipa uva khut ibeh jiu chu le na. Hiche Pakai Jesu Christan ana toh a thilbol chu tanglou beh a chulai mun a atoh nalai jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Ahile cha chu Jesun achunga khut angam a, hile amanu ahung ding jang tai ti chu. Khut aga ngam a, damna vang chu order chu lhung ahi ta chu. Khut aga ngam a, achunga khut aga ngam a chu hung ding jang a. Ahile cha chu ipi soh tam tile, amanu chu kipah ding, mi tamtah jong chu kipah ding chu. Ahivang a kipah lou loi khat um ahi chu. Ahile hiche synagogue Pathen houkhomna a, alamkaipa, amopupa, vaihompa chu alunghimo tai kiti chu Bible a chu. Lunghimo a, mipi jah a chu hitia ahin sei ta chu. Natohna ding ni gup jen um a, hiche sung chun hung uvin lang kibol damsah tau. Choldo nia vang nahung lou diu ahi tia thugahna in simdoh ta chu na. Ahile, Jesu chu choldo nikho neipa ahin, choldona jong, choldo nikho jong ama chu ahi ti hi, hiche hou vaipopa hin ahet lou chu. Pathen natonga kigel vanga, synagogue Pathen houkhomna dinga tia, hibang sea kisah lal vanga, hiche houbuh neipa, tengle choldo nikho neipa, asemdoh pa, aphutdoh pa, choldona, ama atah pa jong ahunga chu ahetchet lou chu na. Ahet lou chu. Ahet louva mipi ho joh chu oimo. Ni gup jen, kijen damna thei uma. Hiche phat le chun hung tao. Tu choldo nikho chu naje chan diu hin chu me tia gih chu la. Hiche dan kisem pa joh chu aven hita chu hou lamkai pa hin. Pathen Pakai Jesu Christa na atoh a, mihon damna amu a, mihon lungmonna kipana Jesu a kona amu diu pa chu don talouva, dan kisem pa, Juda te dan choldo nikho nit ding pa chu asipcha kheh a, hichea chu mi ukai atah dan hi chu. Ahile Jesu Christa in ipi ti adonbutna. Amapa donbutna chu Pakai hitia asei chu. Mi phalhem ho ahin ti ta chu. Nanghon choldo nia, nabong chalu hihen, nasanganu hijongle, nalhadoh jiuva, tui donsah dia tuikhuh geiya nakai jiu hilou ham? Achutile, hiche Abraham chilhah numei Satan in kum 18 ahen hi, ahenna a kona choldo nia lhadoh ding hilou ham? Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Pakai Jesu Christa ama mission toh, hilai a hou lamkai pa tohgon chu ki clash ahi. Hia chu Pakai in asei chu, choldo nikho neipa chun, hiche Abraham chilhah, mo mi mi jong hilou nalai. Abraham chilhah, Pathen namlhen mite chunga, hiche lhagao gilou engse in kum 18 asuh engse chu, ipi tila hou lamkai hon nana toh louva, tuchana nana koi ham tina tabang chu. Apho hi chu. Hiche ho suk louva nikho man ding, dan chu hoitah jui ding bou naboipi uva, hiche lhagao mangthai ding, tahsa lhagao a mangthai ding. Genthei tah kum 18, hou gutna tah a hung nalai, hou kikhop khomna Pathen thu ngai dinga hung, hiche ho joh jendam nge tilouva, nadan thupiu joh chu nakhohsah ham tia, hatah a apho chu. Ahile Jesun hiche asei hin, ama dou ho ajahcha uvin, mipi vang thil loupi tah abol ho jeh in akipah cheh uve, Pathen thangvah in um hen lang. Ijat dem hen lang, hou lamkai chun dem jongle. Nikho, choldo nikho neipan, atoh dinga kilom, ahung lona atoh chu jang pat in atongin, mi sei vangin jong akih dih poi, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia jong chulai Pakai in eivil uva anatoh hi, ijat in dem u hentin, nampi kihouto hintin, Kuki Inpi in consultative meeting kou hen lang, hiche hiche pote, bol pote ti jongle, atong ding pan, akitoh thotho ding chu Pathen thangvah in um hen lang. Adem a ipan a, i accept ibol louva, itahsan louva, ijui louva le, avangse ding chu nang le kei hi bou. Ahile chua numeinu dinmun hi gave leu hen, ka insung mite ho. Ama hi kum 18, lhagao gilou chun attack abol jing chu. Abraham chilhah hi chula, Israel, Juda mi chula ama jong. Ahivanga chu, hiche Juda minu chu, Satan in, o, nang Abraham chilhah nahi tia respect abol deh lou pi chu. Pakai mite tahtah jeh, Pakai namlhante tahtah chunga chu, agilou pa hi thangse cheh cheh hi chu. Hia chu amanu hi kum 18 jen chu ahin suhboh a, genthei hahsatna tamtah ahin toh chu. Ahile amanu hi tahsa jong gim, kon chat theilou. Akum jat chu kisei pon, adammo sung chu kum 18 akiti e. Khangthah chakhat jong hi maithei, khangthah chakhat hitia kong kona um chu angai hitalou chu. Hia chu ama hi physically attack, spiritually attack chu ani ni a. Lhagao dinmun jong attack hi a, tengle tahsa jong attack hi chu ama hi. Ahile, tunia iseidoh nom pau, hima a kona hinkho ilahdoh nom pau hi, tahsa gentheina jong athoh gimset, lhagao a jong, lhagao gilou a attack jeh a chu lhagao a jong genthei hahsatna toh. Abana chu ipi ti tam tile, miho vetda, muda chang kit, miho teitom chang, mi vetnom lou, mi ngol, mi chavei tia angoh. Hitabang dinmun a chu um ahi chu. Hiche kasim laiya, hiche laiya isopinu hung kikailut nu chu kalunga hung kilang chu. Kapohnat dan dan chu. Amanu chu la mi vet dinga gucha, michom, waiting shed la pouva geh, mi chavei tia hi kimu chu. O, koiham khat beh a chun ipi nati ham o nangnu. Minu lhingset khat a ipi nati ham o. Hung o nataopi nge ti beh a khatcha na kium lou dan chu na. Chu kei kaki oimo dan, kahinkho nommo dan dan chu. Isopinu chu. Ahivang Pathen in hoi le le a loupi kiphondohna dinga, chulai a hin kailut chu la. Kidang ahi chu. Ipi ijat isei vang uva, ka insung mite ho. Hiche lai mun hi ijat in dem jongle. Tahsa lhagao va, Pakai in. Huhdohna khopi amite dinga agon tabanga chu, eiho Kuki-Zo chate lhagao le tahsa a kihuhdohna diuva Pathen in huhdohna khopi a asem, S. Khomunnom hi tabou chu me, ijat sei vang. Hiche lai mun hi mun theng a isahdoh pi uva, hichea lhagao mangthai ding ijat huhdoh um hitam, tunin. Tu le tua counseling class jong hi ga gel tang vo. Tunin adem hon jong, dem jong lou chun hithei lou ding ahi. Hiche lai muna damna toh ho, hiche lai muna counseling class a Jesu Christa aleng le huhhing pua kisan ho chun ateitom talou ding ahi. Hia chu ani ni, ahapta hapta hiche lai Pathen natohna hi machal jing ahi. Hia chu tunia inam sung uva Pathen in thil atahsan le atahsan lou alhekhen banga, Lhagao Theng natohna toh vantil gilou ho natohna alhekhen cheh cheh ding bou chu. Kicheh cheh cheh ding. Ahi chu vannoi hetthei ding nam khat a lhatundoh dinga Pathen in program agon tah ahi a chu, agongpa chu nang le kei tuh kit ding hitalou pi chu. Hichun ka insung mite ho tunin, hiche numeinu hi society a jong vetda, ningnot, mi mu pailou chang hi chu. Rejection tamtah anei chu. Ahinla amanu a kona ijildoh nom u chu ipi ham tile, ama thilha vop chu hijongle alimpet jong um thei ding dan chu um lai hi. Ipi jeh ham tile hou kikhopna jong Pathen thu ngaina che thou hi chu. Asunga hi lhagao hi cheng dan tahtah hilou pi. Asuh eng jiji, adalhah ji hi ding chu. Ahivang ama vang hou gut tah numei vang chu hi chu. Hia chu vel tamtah hi, hiche synagogue a Pathen houkhomna jong chu che ding hi chu. Kum ijat het, 1000 vel jong ana che ta mai thei chu. Kum ijat het. Ama bou kum 18 sung damlou chu, adamlouvin ama hi lupna kichol e ti Bible a kisei lou pi chu. Adamlou pumpum a chu, min kidah henlang ijat gel jongle, taitom jongle, hou gut dan dan chu, min Pathen thu ahilna muna synagogue mun chu, tanglou beh a hi ana jut jing hi chu. Hia chu tunia jong chulai mun hi isopinu chu ga gel leu chun, phone bol ding alunglim pet khat na chu phone bol ding ahin geldoh chu le na. Phone bol ding meimei, evangelist nu phone number meimei kisei ging a chu vantil gilou kaose ho jong kicha hi chu Pathen thangvah in um hen lang. Hichan geiya chu Pathen in amanchah hiche lai mun. Adeh deh a lhacha teni amanchah. Amani min jong seida taute, a phone number kisei ging meimei a jong lungleo lau hi chu la. Hiche chu nang le ken ideh jou nalai diu ham? Hithei lou hi. Ahile chea chu, hiche mi lah tah a chu Pakai Jesu Christan ahin mudoh ta chu. Ahin mudoh phat na chu, tunin mite ho mukham hi hijongle, imacha min imachan gel hijongle, mi chu jat laitah Jesu Christan ahin mu thei kiti chu thil kidang hi chu na. Kidang hi chu. Ahile Jesun amu chu ipi ham tile ama kon ho chu ti, adin jang theilou ho chu abuipi ahipon. Lhagao gilou engse hon attack abol jong chu abuipi ahipon. Pakai Jesu Christan chea amu chu, hiche numeinu achanga tamtah, rejection tamtah thoh jongle, thoh tuntun a, Pathen in lungthim apeh, geldohna, vantil gilou, lhagao gilou in attack abol lou kah meimei jong chu, Pathen thu gelkhohna anei jeh a chu Pathen in amu a, hiche jeh a chu Pathen in alungchang chu amu hi chu. Alungchang amu jeh a kona chu, damna amu chu Pathen thangvah in um hen lang, tunin. Hia chu Pathen hou kiti hi, Pathen in polang avet hilou pi chu. Lungsung vepa Pathen chun, tunia nang le kei jong, houin vel tamtah ikei jeh a Pathen kipah ding jong ahipoi. Ahinla tunia hi, houin ikei vang uva jong inam pumpi ve leu chun, Pathen vahchoina sah dia ikhot u jong chon ngam hita chu. Khot be jong hahsa e. Ahile houin sunga hallelujah sap ding jong ahah e, agih lheh jeng e. Hallelujah na hasap a le min na vetsoi ding chu. Ache khel tai nati ding chu. Na lhim a, khot na beh a, nahi jongle, chepa hon ki gospel sah. Abat kihet lou a. Atalap asekhal neh kihet lou a, um le chu. Ahah e, ahah e. Ahivanga houin iha kei a, houin register attendance book a chu first ilah a kum lhun teng le prize first ilah jeh a chu Pathen in phatthei eiboh ding ahipoi. Tunia na lunggil tah a Pathen lunglhaina chu hinkho na man a lungsang lungsung vepa Pathen chun, hiche lungsunga kona chu nangin Pathen na vahchoi thei teng a, hiche lungsunga lunggil tah a kona chu Pathen a na kilhei thei teng le bou chun, Pathen in na lasah jong ajah ding, na thusei jong ajah ding, na khotbeh jong Pathen in angai ding chu la. Hia chu chulai mun a i lasah u toh mun dang a kibang lou chu. Hia chu van mite toh Pathen lasa khom te nam mite hitau chu la. Totna inei vang uva, atahtah asei u chu me. Ahung lou hon ahet lou chu na. Hia chu chilai sah uva, khut ibeh uva, auje, joi la sah u chu Thangtingmol langa thilha lengte hon athoh lel uve, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu amahon akisei u chu me. Ahile chilai muna i Pathen vahchoi laisah ho. Khongpi dahpi chup uva Pathen o thong ngai jel uva Pathen laisah uva. Hiche hi thip tauvin tia naja da thei uva le. Molvum langa kolpang sela cheng ho toh thakhat nei u bou. Ahile, aman hougut tah, lunggil tah, achunga ijakai thil hung jongle, Pathen abel tuntun a. Ujai seipu chu lai sopinu jong. Alim kah cha khat khat le chilai gel doh chu la na. Vel jat kahung e ti am na. Ahung a, hilai mun a phah kon le alung asuh no phah jiuva. Doi kau chun mun chom chom a kaidoh jiu chu. Ahivang aman alunggel doh kah kah le kihambol jeh a chu. Pathen in ahetpi chu la Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hou lamkai hon ahin kailut jong hilou pi. Haosa upa hon ahin kailut lou pi. Amanu chu Pathen in ahin kailut bou chu Pathen thangvah in um hen. Chua kona damna amu a. Nang le kei jong lhitui pot livai kipa chu la na. Ahile hiche ho pi chu. Idem vai tei tom tom nalai diu ham na. Gel a le vang chu pohnat um mama jing. Hia chu Pathen in, numei, nachamona kona kilhadoh nahitai ti otlhang asap pa chu tuni chan gei ahi. Che jing a, chilai GMFDI muna jong Pathen in evangelist teni amanchah a. Jan dam talou ding, lou them ai them hon jong ajan jou talou. Pathen in damna apeh a. Vantil gilou engse hon atha a, lhagao, amaho koma kipuilut ding tamtah huhdoh um chu la. Hiche hi inampi uvin ikipapi uva, hiche lai hi itosot uva, hiche lai lhagao mei hi ilah uva, i intin u le houbung tina ivahsah u ngai chu. Hiche teng le chun, chilai mun toh mun dang hinge Pathen mun thenga eigonpeh nau chu. Hijongle, hiche tobang bang chu, i houbung sung vang lim itho thei teng ule, anop di dan dan na inam u chu. Hiche thodohna diu chu Pathen program hi chu nikho khat le ithodoh teitei diu chu. Hiche thodohna lou dinga akisalal chu. Satan agilou pa, Diabol gilou pa chu kichol lou beh a. Hitobang Pathen in plan eigonpeh u chu, suhmol toh, doh louna teitei dinga chu. Natoh hi chu. Hia chu Matthew bung 11 na sei chu la chang 10. Tonggimte le pohgihte kahenga hungun keiman choldoh sah unge tia. Akhut a jai kou kou jing u chu la tunia. Tunia lhagao gilou engse, nasuh engse, teng le athi ding amang ding. Tamtah cha hi Pathen in eikou uva chilai mun amanchah a. Tamtah huhdoh aum tah jeh uvin avelin Pathen thangvah in um hen lang. Tunia numeinu adamdoh akipa ding chu, nang dinmun in ga um le chu. Akipa di dan dan chu. Ama kihu lou chu, Bible chu vele, akoma um ho jong akipah e ti chu na. Ama koma um ho jong kipah chu. Choldoh ni le choldoh ni lou jong agel tapouve. Hiche nu damdoh chu kum 18 sung chatmo a vantil e lhagao gilou in asuh engse na hung dammo. Adamdoh chu banga min kipapi uva, hiche va kipah theilou ho chu, chu lungdon um pen tah chu na. Chuchu hi. Ahile cha hi. Mi phalhem ho. Nanghon, choldoh nia, nabongchal u hihen, nasangan u hijongle, nalhadoh jiuva, tui donsah dia, tuikhuh geiya nakai jiu hilou ham, tia houpa hi. Hichepa hin, hiche laiya houhil, vaipopa ahil tobanga chu tunia. Chulaiya inam u ngailutna jal a ahung vilnauva hi. Hitobang ho, hitobang houhil phalou ho, houhil lhem ho, lungput neilou diuva. Thu tamtah jong eiseipeh u ta chu. Hicheho hi ivet uva, ikisem phat uva, Pakai lungholna hi, hinkho hi iman phat u hita chu. Hia chu numeinu kidamsah banga hi, Pakai in tunia eivilnau hi. Lhagao a jong ijalensah uva. Tahsa lam jenga jong phattheina tamtah. Vannoiya jong aching pen, ahoi pen, melhoi pen, melpha pen, mite hon eiho a kona Pathen loupi amu theina dinga dinmuna eisem u hi chu. Hiche hi thil manlutah, Koima chidang namdang te ape kha lou. Pathen in akhang a jong ana toh kha lou. Hiche hi thil guhthim a ana koi a, thil manlu tah a ana koi a tunia inam sung uva ahin kholhah chu. Hiche nam sung uva ahin kholhah pa hi, nang le kei in alah dan, asan dan, apom dan ithep lou uva ahile, hiche Pathen lunghanna tamtah ichung uva lhung thei ti iseidoh nom uve. Hichun hiche nam hi mo nam ahi tapoi ti hi adeh deh a hou lamkai le haosa upa ho, teng le CSO lamkai, nam lamkai hon iget diu va hi thil poimo ahi. Hia chu Paul in anatohna, Israel mite lah a anatohna hi akihet chet dan dan chu, Paul in anatohna mite, Israel mite chu itobang mi ham ti ahet chet jeh a hangsan tah a atoh banga hi. Tunia Pakai in tahsa Israel te chu acha ana lhang ta jongle, tunin lhagao a acha dinga eilhendoh pau, eiphondoh peh tauva ahile, hiche nam lamkai ding le, hiche nam kongtol ding le, hiche nam sunga lhacha ding ho chu eima nopnop a chon thei hitapouve ti chu kaseidoh nom ahi. Ajeh chu hiche nam hi anei um ahitan, aneipan aphondoh ahitan. Hiche tunia ngailutna ochenga phongdoh pa hi lunglheina a chu vaina hom a, nam kong hi itol lou uva ahile, nikho khat le ama kitemsa hita chu. Keiman katun bou kitung ding, katun lou kitung lou ding ahi ti chu. Nahon nakilhendoh lhacha ho jong go ding ahi tisa chu. Hiche phat chu hung lhung ding, hung lhung cheh cheh ding, tua jong inei cheh cheh u, ameipha atongkha jong kium ahita chu. Rom bung 9 na hi Paul in amu chet dan dan chu, amaho lhentum Israel ahin, chalam thu le loupina kitepna jouse le danthu kipe ho gei, Pathen thudol le thutep chengse geiya amaho ahin, pului chengse a peng, tahsa dol a Christa jong amaho guiya ahipeh e ati chu. Israel te Pakai Pathen in anam a alhen a, tengle Pakai Jesu Christa Pathen amatah leiya hung penna dinga jong, amilhante phunggui a hung kisutna hung pengpeh. Hiche nam mite hi Pathen nam lhen mite ahi tia Paul in hangsan tah a asei a, amaho hi chalam thu, Pakai in akilam thu, Pakai in acham ding mong mong a akisem nam mite ahi ti Paul in ahet chet hi chu. Ahet chet jeh a chu hangsan tah a Israel te dinmun chu aphondoh chu. Israel te didi chu Exodus bung 4 chang 22 a kisei chu, kachapa masapen ahi ti chu. Kachapa masapen ahi ti chu Israel te hi. Vannoi a chidang namdang tamtah um jongle, chate, Pathen chate chu isoh kei nauve hinla, chidang namdang te ho jouse lah a chu Israel te chu kachapa masapen ahi tia hi asim hi chu. Achuti chu Pakai in aphondoh hi Paul in ahet chet san intin. Chujeh a chu Paul in asei hi chu. Ama hi Pathen in chalam thu a amaho hi kilhen u ahi jeh a chu, hiche a chalam thu a Pathen in akilhen, nam theng a akilhen lah a chu kei jong khat kahi ti kiseidoh chu. Kei jong hiche nam lhen lah a chu kahin, hia chu keiman hiche nam lhen pa, eilhangdoh pa na chu hangsan tah a katoh ding ahi ti chu Paul in akihet chu, Pathen thangvah in um hen lang. Chua ma chu Paul dinmun tobang a chu nang le kei jong tunia hi hiche nam a napen khah, hiche nam a naum khah chu mi vangpha, mi hampha nahi. Ahinla, hiche aneipa, nam neipa lunglheina chu vai nahom louva ahile, nadinmun, napanmun chu nanga dinga hamsetna hithei ahi. Hia chu kasei jing, kadindoh seh le kasei jing. Khat chu chu hi. Pathen in eilhen tah jeh uva chu tunia hi igamsung u a-opkhum nom kit phat na chu, nagamsung u sutheng tan atia, ilungthim u theng ding, ineh idon ho, icha ho, ijakai bona theng soh kei dinga asei chu. Hiche jouse chu ibol thei tengle, tunia Pathen in inam uva aloupina hi, agonsa ho chu atundoh teitei dinga lha hita chu. Hia chu kasei ji banga hi, eiho iti dan a inam uva hi newspaper la, drugs peddler ham khat le, smuggler tamtah hung kiphongdoh ji ivet na hile, eiho Kuki Zo chate hi ji ji, jachat um e tia kisei jiu chu. Ahivanga, hichu Pathen in eikounau bou chu. Eiho nam chu nam theng dinga Pathen in eilhen tah jeh uva chu, abo tongkha ho chu kilepdoh chat chat ding tina ahi chu. Tunia nache thei louva, hiche nam hi kilepna nanei a, hiche nam hi kong hi natol a, nangma inchenna ding le nangma tahsa lunggel ho subulhitna dinga hiche dinmun a chu naum ahile, tunia thil phalou bol newspaper a hung kiso banga chu Pakai in nasosal chat chat ding, naledoh chat chat ding hitabou chu. Hia chu hiche nam theng hi Pathen in atunsai tah jeh a, nam kong tol ding ho jong athen angai ti chu iseidoh nom ahin. Ahile, Rom bung 9 chang 6 a kisei hi ipi ham? Israel a peng tapou, Israel ahi deh poi ti e. Paul mama in asei hi. Israel a peng tapou, Israel ahi deh poi ati hi. Chutabanga chu tunia hi, eiho Kuki Zo chate chu Pakai in eivil nauve. Ahivanga oja thei le oja theilou akikhen e. Tunia achate ati le, athupeh nit le, Pakai in phatthei akoi a, adehset a, a oja thei ho chunga thil akoi ding pa hi nasa hi. Phatthei chu ichan diu hin, iphatthei chan vang chu kibang lou ding ahi. Chutabanga chu ka insung mite ho, adeh dia nam lamkai haosa hon, Pathen in gam eitoupha sah u. Tunia nangin nathat nathilbol theina nalamdoh jong hilou. Pu le pa ten Pathen khat le ni in Pathen lung ana to jeh a, hiche gam theng mun theng Pathen in hoitah a eipeu. Tunia chulai a i umdan uva, Kangpokpi jong ikheldoh lou jeh uva thil ihet lou u hi. Mun danga che tang vo, eiho gam a hui tabang mun danga kimu lou pi. Thingna louna, nisat dan le adap he he dan thil umdan ho hi, mun danga kimu lou pi. Chan asai sai ta complain ibol vang uva, Guwahati lah mei mao che leu chun ajem lou jeng chu. Hichan a Pathen in eiven uva, hiche gamsung beh hoitah a eipeh pau hi, ipi jeh a Pathen in eipeh u ham tile, ama chenna dinga akoi bou chu. Hiche chingtup dinga chu ingen sei jeh a chu tunia, haosa upa jong kigel uva, igamsung isuhtheng uva, Pathen in achenna dinga asem gam chu ahi bouve. Hia chu nangin nangma deidan, muchi nanop nop natua le, Pathen in asuhmang dinga aphonsa ahitai. Nalolhin deh deh lou ding ahi. Hichun, haosa upa, nam lamkai hon, namkong itolna uva hi, tunia o a ivil pau, o ijah uva, ama hin itobanga lamkai dinga eidei u ham ti, ama idoh hat uva, ama thusah a hi namkong itol lou uva le, Pathen in ichung uva lunghanna, alamkhat thil phalou tamtah jong alhalut thei ti chu iseidoh nom u ahin. Taona ani, achaina namang u hitin. Hou lamkai ho, nam lamkai ho, haosa ho, tengle CSO ho, inam sung u hi Pakai agin uva, hiche nam hi Pakai in alhendoh, atundoh nam ahi ti hi ageldoh uva, inam sung uva thutah jenga hi vaihom theina diuvin, nam lamkai, hou lamkai, tengle haosa ho jouse dingin tao u hitin, abana Pakai in eiho dinga agelkhoh pen, keima ngailut Pathen kahin, keima ngailutna a chun khat le khat kikankhom uvin ati bangin, inam u ngailutna, Christa ngailutna kikankhom theina dingin tao u hitin, aban le Pakaiyin inam u tunnohna dinga amanchah thil jouse chu panmun agong sohkei nai. Mi jong panmun tohmun agong sohkei nai. Ahinla chu jouse jetdohna ding le tohdohna dinga chu hiche lhagao mei eitipeh u ahi. Hia chu lhagao mitlhi tui ikithum uva, lhagao mei hi iti kong jing theina diuva, tunia lhagao mei ti konga hung kalsong ho jouse jong thahat kithum u hite tuni hin. Thahat kithum hitin, min ijat sei jongle, tunia Pakai a dinga hangsan tah a inam u gelkhohna le Jesu Christa Pathen ngailutna jal chun, hiche meikong, lhagao mei iti kong nauva hi thahat jong kithum diuvin ikitem uvin, tengle achaina pen a mailama jong chun, conduct pan jong ahin phong tan, ngailut dibukim lou ho camp um ding jong geldoh kit u hitin, kidang tah a, kum dang lha dang banga tu chunga jong, hiche dibukim lou ho, Pathen akimuchetna uva kona inam u Pathen in angailutna eimusahna diuvin taona namang u hitin, hichan chu tunia ikilamkai kei a kona kitilkhouna kahin seidoh thei sun hichan chu hintin, ibonchan tao u hitin, achaina hi Pastor Seiboi in eihin manpeh u le, tuni phat chaina jong hitante. Hallelujah, hallelujah, amen. O Pakai, nalungset a kidang tah neichan nalai uva. Tuni khochan geiya Pakai, nachate mi hijeh a nakoma tao thei le thum thei neikoi nalai, namin loupi sangtah in kahin thangvah kit uve. O tunin Pakai, kanam suhdamna ding le phatna dinga neingailut nau, neilungset nau, neikhoto nau, tuni chan geiya naonem a neikou uva, hethem lou jongle Pakai, hethem a, tahsan a jal a tuni chan geiya lhadah louva, mi a tao ding neikoi, avel in nakoma kipa thu kasei, namin loupi kathangvah kit uve. Tunia nathu kajah ho, kangai ho, Pakai, kanam uva dinga damna le kipana phattheiboh kachan nadiuvin, nathu agin kichai tongle kanam pumpi uva dinga phatthei neibohpeh ding katao uvin ahi. Tuni phat abul a pat a atop chan geiya boina imacha umlouva, phat ho achai a khen thei dinga neikoi tah jal namin kathangvah uvin ahi. Pakai, tunia ho jouse nangin mimal mal tahsa lama le gaova vang nabon a malsom dingin kataopeh kit in ahi. Tuin chulai muna kona hung khen jah ding kahitauvin Pakai, damna phatpha neipeh kit uva, jing nikho tengle kipah le thanom a na angsung kahin belkhom kit theina diuvin jong nakoma katao uvin ahi. Phat ho jouse dama neichaisah ding loupina, Pachatna, choina jouse nangma hin pen, kabonchauva thalenga, thisan theng tah lhatdoh, Nazareth Jesu min in kataovin ahi. Amen.